En este momento nos desplazamos a la orilla de la laguna de Cuscachapa. Hay bastante turistas. Este es un lugar ideal para el camping en familia, ya que tiene bastantes mesas, zonas donde poder hacer una fogata o venir a hacer carne. Ahorita lo voy a mostrar. Te voy a tocar en el poste.